Rignai bayani chuta. Donald Duck hwngkhe. Anom tike nugwi norok tawana jakbaidi ang abo sunscreen si phului tongo tamni hinmale ang tini kisa phataro nongkhornai kisa ya gobang nongkhornai beraigrana beraya balok suka angka satunggo nongkhorna angkai sunscreen jeng phulna nango ekdom gobang ma khe phului thana nango satunggo tamni hinmale satung UVB rays abo ekdom hamya rays jini skin no cancer bo khai mano ge skin somoi bo thangmano amte hai gaban bagai jeng sunscreen phulu ready tong paikya amse hote si phai tong ha tabo wate bur thangma bus nasing ma tongan petro wate thakka hwngkhe tabuk ang thang tong tam phayako ang ani nungkobai thanai ani babu bwkha ani patija ani kakani busuk bobai beraina thanai sela suka nogo gaban bagi tini kisa beraigrana pas phailang liyo nihar nihar igo bobai thanai wang ani babu bwkha ani kakani busuk norok ani video kobang ma jaga nukhna bono tamsi kok chini sagam nonga puro lisu tam ni samani lisu ni kok samani lisu pogoi thaka tamdan nga jeng tabuk thanglai biang thanglai kun chaimia beralai ne haino wati to thaka saimia lama rogo wati da phaino wati da manjang na saimia angkai ang kesida jampui hil beraina musongmani marang tongo lama rogo hamtai ani khanao angkai aro tabuk sobi gelak tei tabuk situation ogo hamya kobla gaban boge hena thana musongma kha marang tongkha hwngkhe tabuk kisa haino lama biang thangjak saimia ko ngai tabuk nongkhor sinai bo moso kosom pethup angle thanda normal to tong banta bo kobang ma kur omong kha chini jompui ni lama tabuk jeng takarjola bwkha thangtung takarjola malai kha tabuk jeng mohoram bwkha thangnai mohoram norok sudashini bai saimia baksa sini wane nge jeng ayang bwkha thangtung yang lama tei last year da buhurjani ang yang pima phaijan dara bai exam rena bagwi tamjani khorok gari bathak laijak ini bertambah gitu kamu lama se pukri khajak wati jara hwngkhe Tripurani lama naisidi monte Tripurani lama nunggu bro hamnai
kaisa iko. Ini kata kaisa. जों tabuk main road सफैखा सावा सावा o road no sini moment hai sabaidi hwngkhe ani blog ni climate kisa changing kha tamhmale ang tabuk thik no जों berai tongman do hwngkhe afro ani mwnai ni call phaire kha hwngkhe bo bini yango phaire ni sawo bin quarter o hwngkhe ang phaibekha nihar ano tunui klang khoro bo thangpaikha ne angoro koekdin tongnai hwngkhe ang tabuk bini quarter o sokpaija boro kisa beraina nei tabuk hwngkhe norok nai tongni ani o blog no paya sakjorati skip ta khaidi phia hwngkhe tabuk beraina ni nongkhorgona ang hoise pana rubber bagano ma habiako oh hapkabla Din video on the hub. Ani video nang habjak bula rubber bagano sorry do nakarja dia no hingke je rubber bagan nugyaro hingke naisidi joton chi nugjak wa tuing koi nei nosto sing thang kanala sangkabo yang ti langman da tongna wa tui se phai tongkha oi mokolo se thopjak lai thangsi wa tui haipeno tongthoi tongkha siga haiken bus berakha yango molsom kubang molsom rongni jaga nongnai bo ke u ayango tikisa bus kango agugui nai nai kana ngatam chibolo ga tongo o lama botok thangai dong sung wati kubang ma phaikale paikya thangmani lama khatam tata bye bye rignai bayani juta an juta phonokla rignai be juta donald duck hum ta ko ati da bang no samai de yango Pukri se kaisa blasa. anta Pukri. wow yango nai thok blasa kheto tong yango tabuk ang saichung berai tongoro an manai hingke patient khaijak hingke naina thango hingke kolomai tongo satong kurifan kolomai tongo umai ma hayang uta hingke yango jagarok to naithok no bolong ati haita hingke tabuk ang oro nasing bono bo phaike te kisa himjak nai hingke aban pore hingke noka habai thanai kumnai thokmani wow nangan video nayo haida tam video nai thokjaka nang ani tam video nai thokjaka saltham beraimani yagolo ang tini nogo kiphili tongo hangke belai no tong thoka aswk break nawi hangke tabuk ang hainu hai ani samung cheng phisinai
norok ni bagai kaham video mwnai kothok video rok manphinai. So ang phai sok phaika ani nogo belai no tongthok suka nijini nogo sokayui saltham katiui phaika aro hwngkhe tongthokma to tongthoka but nijini nog ble khatangu hwngkhe ango video no oron paidisinai norok aswk ani video rong nasing tongmani bagai belai ke hambai ango koyekdin video rijak haben norok ano muito khai toni kha norok ni bwkhao hwngkhe aboni bagai norok no paiflaya hambai tei haike no norok ni hamjakma ano ri tongdi hwngkhe tabuk video no oron muthak sinai khakhlayo norok chajagan hnai o video no hwngkhe jotono hambai tei khulumka.